kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Richard and Jane Giao and family, Alain and Minnie Laquindanum and family, Constantine and Bless Apimwar and family, JR and Kate Dabu, Jel and Migo Laquindanum, Jello and Venice Laquindanum, Yoli Tayag and family, Conrado and Eufrosina Mariano, Elisa Mariano, Lisa Lynn and Jelson Pasano, Maria Manuela and Vic Sarsagat, Maria Carmela and Carmelita Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Neddy Macalino, Ansley and Leia Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chica Rayon, Fred Alonso, Teresita Clizan, Consuelo Calma, Rosario Gasa, Michelle and Edgar Gasa, Edna Ocampo, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Jeffrey and Jonan Reyes, Romeo and Janelle Makabayan, Dominga Villavina and family, Pia RG Salamat and family, John Nicole Mendoza, Jamaica Lacson, Merald Torres, Eurecia Santiago, Michael Santiago, Kristen Lumanug, Argel Isip, Boyper Santos and family, Manlutak Medina, and Polintan family. Para king kayadwanan da ri Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Franceline Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Vaughn and Mylene Vitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva, Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilio, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Alicia Kayanan, Joshua Angeles, Chi and Jay Carreon, Nina Gonzalez, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lei, Nicole and Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Nicolas Dizon, Rosario Gaza, Edna Ocampo, Michelle and Edgar Gaza, Betty's Best Meat Products Incorporated, Anika Florbel de Vera, Drake Tyler Domingo. Para king kapaldanan da ri Maricel Tapang, Ines Gozum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Ellery Claire Malit, Rosita Malit, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Neddy Macalino, Cecil Manlutak, Virgilio David, Ellery Claire Malit, Rosita Malit, Lucia Flores, Kiel Corver Cunanan, Marietta and Roel, Roman and Tess, Joel and Edna, Cecil Manlutak, Gemabel Dizon, John Romel Manlutak, Honorata Sason, Federico Nabong. Para king kaladua da ri Among Paul Sahagun, Miguel, Maria, Jesus, Domingo Ocampo Senior, Pedro Arias, Eladio Henson, Segunda, Marshall Betwin, Eduardo, Carmen Henson, Jimmy, Carlos, Clarita Gaza, Jesus J., Jesus, Crisanta Santos, Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Tungol Senior, Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Irene Magcalas, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honoria, Marcela, George, Jose, Marcela, George, Maxima, Jose, Fortunata Lopez, Jose, Maria Gaza, Jesus, Gloria Gaza, Terence Cameron Davis, Valentino, Jaime Gaza, Marisa David, Cristina Gaza, Vivencia Ramos, Patricia Davis, Isidro, Maria, Erico Mariano, Angelina, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Frank Ripsiam, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Simeon, Maria, Godofredo Stayag, Lucina, Eduardo Calma Senior, Jennifer, Randy, Charlie, Ferrando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Maria, Isidro, Erico Mariano, Joselito Castro, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Arlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Rodolfo, Ramon, Felicidad Santos, Juana, Reynaldo Layog, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Jesus Tayag, Pablo Giao, Judita Uy, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Victoria, Conrado, Felipe, Hermihilda, Marivic, Antonia, Marcelano, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Ernesto Alfonso, Bernardo de Leon, Medarno de Leon, Romel Camiling, Enrique, Rosalina, Elena, Lolita Tantenco, Pedrico, Rosalinda, Serapin Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Edilberto Gosioco, Rodolfo, Ramon, Felicidad Santos, Juana, Reynaldo Layog, Leonardo Lagman, Jesus Soriano, Jonep Rodrigo, Raul Mañalac, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Belen, Corazon, Benicio, Roberto, Loreta, Rodolfo, Roberto Jr., Jose, Salvadora, Juan, Severa, Roberto Wang, Lorenza, Kenching, Mariano, Maria Luz, Lucila, Aurora, Castro, Maribel, Elpidio, Agapita, Maria Luis, Ricardo Sr., Fortunata, Tomas, Elbert Manalastas, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Luz, Reyno, Rey, Ronnie, Mariano, Escolastica Hinco, Jesus, Emerenciana Torres, Jose, Apolonia Hinco, Among Damaso Hinco, Miguel, Maria Sicat, Juliana, Corazon, Corazon Sicat, Claudia Almario, Ronnie Kayanan, Bernardo Manlutak, Eleuterio, Elfleda, Paulina, Felipe, Philip Vincent, Paul Christian, Braulio Jr., Paulina Ocampo, Bernadita Roque, Lolita Santos, Felix, Visitacion Rason, Felitas, Leonardo, Marfelo, Filomena Mendoza, Serafin, Milagros, Antonio, Marcelo Jen, Carmencita Takbad, Felipe, Primativa Sunglao, Tiburcio, Pasensia Tolentino, Anastasio, Mercy, Antonio, Jean, Fe, Renilo, Magdalena, Encarnacion, Ernesto Villanueva, Cristina, Esperanza, Irene, Martin, Ricardo, Rosario, Rodolfo Bautista, Rainier Bautista, Carolina, Edna Santiago, at ding kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Pakatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu mantabe yang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Kaniting aldo, bubuklat taya ing mumuna nang aldo ning panaun ning Kuaresma. At kaniting aldo mu naman agkatan na katamu ning Apung Ginu, ban kanita magbalik lub kaya, sumisi karing kekatamung pamikasala, at gulutan ing kekatamung dewakan. Manalangin tamu. O Ginu, ipagkalub mu kekami ing grasya mu, ban apagmulan mi king banal a pamag-ayunu ing pamipatibe mi king bie ming bininyagan, king pamangawat mi king sarili mi, mipagkaluban kami sanang sikanan lumaban king espiritu na ning dewakan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Joel. Inya ngeni, ngeni pa, ing Ginu ya ing magsalita. Magbalik kayu kanaku kambe ning kabilugan yung pusu. Mag-ayuno, pasitangis at magkalungkut kayu. Aliwa ing imalan a susulud yu ing gagabakan yu, nune ring pusu yu ilang gabakan yu. King Ginung kekayung Dios magbalik na kong pasibayu, uling pawa yang lunus at pakalulu. Banayad king pamimua, kitmun ya king ganaka, at makasadyang miyurung king makatibing parusa. Ninu ing makasabing e ya magbalik? E ya mo manaliwa ing Ginung Dios? Ban ting upaya king pamaglabas na, maglakban yang metung a kalam. Kalam a agamit yung miyuman king pamidaun ain a kakanan at ain a inuman king Ginung kekayung Dios. Tiupan ye ing tambuli king Sion. Mibandu kayung masusing pamag-ayuno. Maus kayung banal a pamitipun. Tipunan yu la reng tau. Payaus ye ing meto balen. Panyausan yu lang mitipun ding makatua. Ring sablang anak tipunan yu la. Wa, pati na ring bingut a pasusuan pa. Pati na ring bayung kasal, payaus yu lang lumual bale ra. Ban ila man datang la. Pilatan ning portiko at ning altar ding pari, ding ministru ning Ginu tumangis la. Bustan yung sabian da, "Patawaran me, Ginu, ing kekang balen. E me papubren mibibilad a kamarinayan ing sarili mung pibandian. Ban ding bansa, e ra kami libakan at gawan pikalian. Ban e ra asabi ring tau nukarin pa man, 'Antayu mo ing kekayung Dios.'" Ing Ginu kanita, lingkas ya lugud king keyang labuad. Melunus ya king balen a keyang pinili. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ginu, malunus ka, uling mikasala kami. Tutuki tamu pu. Ginu, malunus ka, uling mikasala kami. Ginu, malunus ka, uling mikasala kami. O Dios ku, malunus ka kaku, uli ning alang kupas a lugud mu. Uli ning maragul a lunus mu, wasan mu lang kakung kasalanan. Linisan mu ing sablang kakung karinatan, at patawaran mung kakung kasalanan. Balu ku lang kakulangan, at ding kakung kasalanan parati lang atyu king kakung kaisipan. Mikasala ku laban keka, bukud mung keka ku mikasala. Depat ku itang e mayap king arapan mu, inya matulid ing atulan mu ku. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ku. Ibayu me ing pilubluban ku, at katapatan ibie mu kaku. E mu ku tatabi king kekang arapan. E me lalako kaku ing Espiritu mung Banal. Ibalik me kaku itang tulang bunga na ning pamagligtas mu, at gawan mu kung mapamintu king sablang kaburian mu. O Ginu, saupan mu kung magsalita, at idalit ku ing kapurian keka. Ginu, malunus ka, uling mikasala kami. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo king kapulungan karin Corinto. Inya ati kami keti bilang pekakatawan nang Kristo, anti na mong ing Dios mismu ya ing mamaus kekayu king kapamilatan mi. At ing kayausan a ipanasbuk mi kekayu king lagyu nang Kristo, anti ya keni. Sumut na kayu king Dios. I Kristo ala yang gewang pamikasala. Dapot ing Dios, alang-alang kekatamu, birian neng miritkan king kekatamung pangamakasalanan. Ban kanita, king pangayagum tamu kaya, miritkan tamu king pangamakatuliran ning Dios. King pangalauk mi king obra na ning Dios, yayaus mi misan pa king kapanandaman yu, ing e yu paburen masayang ing tinggap yung grasya king Dios. Uling sasabian na, king panaun a karapat-dapat, pekiramdaman da ka. King aldo ning kaligtasan, saupan da ka. Lawan yu ing ngeni ya na ing panaun a karapat-dapat. Iti ya na ing aldo ning kaligtasan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. E yu la kakabat ding pusu yu ngeni, nune makiramdam kayu king siwala ning Ginu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, E yu pagparangalan king arapan ning balen ing nanumang dapat yung kabanalan, ban mayaus la pansin kekayu ring tau. Uling king makanyan a paralan ala na kayung panenayan pang ablas king Ibpa yung atyu banua. Inya potang maglimus kayu king metung a pakakalulu, e yu gagawan maragul a bage. Anti kanyan ing daraptan da ring hipokrita karing sinagoga at karing dalan. Daraptan da iti balang manikwang kapurian karing tau. Sasabian kung tutu kekayu, tinggap da na keti pa ing karelang ablas. Dapot pin nung maglimus kayu, daptan yu ita sanang agyang ing pekamatalik yung diling kakaluguran, e na abalu, nune sukat manatiling makalihim. At ing Ibpa yung at amanakit king sablang mararapat king makalihim, ablasan na kayu. Nung manalangin na kayu man, e yu la apusan ding hipokrita. Mapad lang tatalakad at manalangin kilub ding sinagoga at king suluk ding dalan, ban kanita akit da la ring sablang tau. Sasabian kung tutu kekayu, tinggap da na keti pa ing ablas da. Dapot ikayu, nung manalangin kayu, munta kayu king kuartu yu, isara ye ing pasbul at manalangin kayu king Ibpa yung e mayayakit. At ing Ibpa yu a manakit king sablang daraptan yu king makalihim, ablasan na kayu. Nung mag-ayunu kayu, e kayu malulam a lupa, kalupa da ring hipokrita. Lakad-lakad lang lupang danupan, ban kanita abalu da ring sablang tau king mag-ayunu la pin. Sasabian kung tutu kekayu, tinggap da na keti pa ing karelang ablas. Dapot neng mag-ayunu kayu, manimu at manyukle kayung miyamasamas. Ban kanita e ra abalu ding aliwang tau king ikayu mag-ayunu kayu. Bukud mung ing Ibpa yung manakit king sablang mararapat king makalihim, ya ing makibalu. At ing Ibpa yung manakit king sablang mararapat king makalihim, ablasanan na kayu. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Malisangan a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta na kayu pu? Ninu na pung mengan sigang babi kekayu? Ala pu? Siguradu kayu pu? Agyang giniling ya mu? Ah, very good la. O nu mu pung kayari yung sinimba? Kauli yu king bale, disnan ye ing taung malambat mu nang e kasabi, ampo pang kasaman mu. Pagdala na kang metung kilung mangga ampong baguk. Kaybat ngana keka, "Kumusta na ka, mare?" "Sorry, pwede katang magumpisang pasibayu?" O kaya, bukas, kalub mu king opisina, menakit kang rosas ampong tsokolate king kekang lamesa. Kaybat ating makabili ketang note, ngana, "Babe, how are you? I'm sorry. I'm here again. Can we start all over again?" Ing jowa mung kiniyakan mu, ing e meging tapat keka, ing kemuritan mu bigla, babalik ya keka. Nanu ing gawan mu? What will you do? What will you say when somebody asks you, "Can we start all over again?" Kaniting aldo bubuklat taya ing panaun na ning Kuaresma. At ngeni ausan taya ing aldong ayni anting Miyerkules de Ceniza. Kuaresma, 40 aldo na ning kekatamung pamanyuri king sarili, pamanyisi karing pamikasala, pamagbalik tamu lub king Dios. Anya, ngening panaun a ini, nung pansinan yu, aliwang-aliwa ya king panaun na ning Pasku. E ku balu nung penamdaman yu kalub yu king pisamban ing aura malungkut, balamu dry, malisangan, makatundu, makainip. At kaybat alang dakal a palamuti, ing kekatamung pisamban ala yang gayak, purus mung bulung, tanaman, alang madakal a sulu, at kaybat anyang magumpisa tamu, e taya pisyag ing Gloria in Excelsis Deo. At anyang ipasyag ke ing Ebanghelyu, e taya sinabi ing Aleluya, Aleluya. At kaybat, akit yu mu naman kanyan karing mapilan a Domingo, bigla ta lang takpan ding santo. At ing tonu da ring pamamasa king mumunang pamamasa king libru nang Propeta Joel, nganang magsalita kaya ning Ginu, "Magbalik na ko lub kanaku. Munta kayu keni." At kaybat, damdaman tamu i San Pablo, hikayatan no ring sablang tau king Corinto, ngana, "Makipag-ugnayan kayung pasibayu king Ginu. Ing Dios makasadya na kong tanggapan. Ing Dios kaluguran na kayu, antabayanan na kayu. Makipag-ugnayan kayung pasibayu." The season of Lent is an avenue, a time, and an opportunity for us to come back and to start all over again. To come back and to start all over again. At penandit kanyan, kaskasan da kayung abu king kanuan. Ing abu tanda ne ning kekatamung dinat. Tanda ne ning kekatamung kainan. Tanda ne ning kekatamung pamikasala. Tanda ne ning kekatamung paulit-ulit a pamagkamali ampong pangasakab. At ing abung a yan tanda ne mu naman ning kekatamung mismung dewakan. Pero ing mikabit king kekayung kanwan, penandit, e ya mu kabud abu. Nune, abu yang ating krus nang Kristo. Nanu ya wari ing krus? E wari ken ya dinalan ing kaligtasan na ning tau? King krus yan ing metung a paralan na ning Ginu, bang kanita iligtas na katamu karing pamikasala tamu. Anya pin pu nung lalawen yu, our own expression of love, ya pin ing simbol na ning pusu. Anya potang mag-chat kayu o kaya mag-text kayu, potang sabian mung "I love you," I heart you. O kaya naman potang maglambis ka, pagawa meng tsokolating pusu, o kaya bulaklak a pusu, o kaya dinan meng rosas. O kaya ngeni, king kasalukuyan a panaun, ring kayanakan, potang paletratu la, o kaya imbes na atuan de, nanung sabian da? Small heart. Opa, a maralas pakiapusan, potang wacky picture. That is our symbol of love. Pusu. Pero nanu ya ing simbulu na ning lugud nang Kristo king tau? Nanu ing paralan na ning pamipakit nang Kristong maulaga tamu kaya? Ya pin ya ing krus a kakabit tamu king kanwan tamu. At ing krus a yan paganaka na kekatamu libutad na ning dinat ampong dewakan, libutad da ring marakal a pamikasala, libutad ning kekatamung kainan, ating metung a Dios, ing linugud, ing pepabren nang midaun ing bie na, ating metung a Dios a binaba king kekatamung pangatau, birian na nang mangarnatan karing pamikasala tamu, ban kanita aligtas na katamu. Through the cross of Jesus, Jesus was able to fix our brokenness. He was able to clean the dirt of our own sinfulness. And that is the very core of this celebration. We are being invited. We are being encouraged to come back and to start all over again. Nung agkatan na katamung magbalik pasibayu, nung agkatan na katamung mag-umpisang pasibayu, nanu ing balikan, nanu ing umpisan? It is our broken relationships. It is our own wickedness. Balikan ing mesirang relasyun. Balikan me ing kaluguran mung e mu kasundu at sabian mung mag-umpisa tamung pasibayu. Balikan me ing kapatad mu at sabian mung mag-umpisa tamung pasibayu. Balikan me ing asawa mu ampo ring anak mung pepabren me, bang kanita mag-umpisa kayung pasibayu. Every Lenten season or every day is an opportunity for us to come back and to decide to start all over again. Potang halimbawa, migkatampuhan kayu ning ex-boyfriend mu o ning girlfriend mu o boyfriend mu o ing asawa mu, ing gawan mu, suyuan me, e wari? At nung buri meng kilig pasibayu, ampo pang mangaligkig, dinan meng chocolate, dinan meng rosas, sali meng regalu, i-date me king lual, itangi kayu mung adua. Agyang kunwari, e ya bisa pakiput ya, pero bisa ya yan. Agyang kunwari, gastus mu ngana ing tutu, buri na naman. That is our way of saying sorry. Suyuan me. King kapagmasusyan a ini, balamu mo makanyan ing gagawan tamu. Susuyuan taya ing Apung Ginu. Pero ing paralan a buri ning Apung Ginu kekatamu, e na buring pagdala tayang bulaklak. E na buring pagdala tayang chocolates, stuffed toys. Ing buri na ning Apung Ginu, dimdam taya king ebanghelyu. Prayer, fasting, almsgiving. Panalangin, pamag-ayunu, pamamye limus. Prayer. King panalangin, kanita taya mas daramdaman, kanita taya mas akakatagpu, kanita taya mas antindian ing Apung Ginu. Panalangin, agkatan na katamung makipag-ugnayan pasibayu. And that can only be happen through prayer. At potang manalangin ka, ngana ning ebanghelyo, e mu papalto karing dakal. Isara me ing pasbul king makasalikut king katahimikan ning pusu mu, kanita ka makipagsalita king Dios. Pero e ku balu nung gawan yu o gawan tamu. Uling siguradu ku pu kanyan, kayari tamung mikaskasan abu, mag-selfie tamu, at kaybat sabian mu, at the moment, Ash Wednesday, done. Kaybat my story, pekakaba neng amung ing kanakung krus. At the moment, my story, Ash Wednesday, done. Kadwa, fasting. Hindi ito pag-iwas. Fasting is pagbabawas. Fasting is not pag-iwas. Ito ay pagbabawas. Nung kanita, bayu ing Kuaresma, magalmusal ka, magmeryenda ka, magtu ka, magmeryenda ka, magapunan ka, kaybat atin ka pang midnight snack. Ngeni, almusal, pagtuan, apunan na pa. Nung kanita, bengi-bengi, mag-Starbucks ka, ngeni, Kopiko na pa, 3-in-1. Nung kanita, balang alas 5 ning gatpanapun, totodas kang sotong bastus, kopas, ampong ari, ngeni, magrosaryu na ka pa. Nung kanita, pane namung marites king opisina, ngeni you spread words of affirmations, words of inspiration, words of appreciations. Nung dati ing pane mung pag-post, sana all, ay sana aku rin. Ngeni, mag-post ka pa mung mayap king sarili mu. Mag-post ka pa mung kayapan da ring aliwang tau. Mag-post ka pa mung masanting a milyari king mismung bie mu. Pagbabawas, hindi pag-iwas. Nung kanita, makatlu kang kahang sigarilyo, ngeni, metung na pa. Nung kanita, abengi-bengi miminum ka, pibatan mu pa, 40 days mu naman. To sacrifice. To sacrifice. Fasting is not pag-iwas. Ito ay pagbabawas. Katlu a anyawara na ning Apung Ginu, almsgiving. Let us practice charity and extend our generosity. Almsgiving is not only about money. E naman kailangan aldo-aldo mamie kang limus, dinalan, 20, 50. E naman balang aldo akakit mu la ring magpalimus, dirinan mu lang kwalta. Almsgiving is not only about money. Almsgiving is also about giving your time, giving your presence, giving your own self. Potang ating magkasakit, mapagal na king obra, sopan me, pero e ka papabayad. Nung atin kang kaluguran a malungkut, bisang karame, atin buring sabian, pakiramdaman me. Nung ating menagkat keka, malambat mu neng akakayabe, you give your presence. That is also almsgiving. It is not only about money, but it is about giving yourself, giving your presence, and giving your time. That is almsgiving. The very season of Lent is an opportunity for us to come back and to start all over again. As one community, as one family, let us all together come back and let us all start all over again. Agnan-agnan tamung magbalik at mag-umpisang pasibayu, at agnan-agnan tayang tangalan ing pangaligtas na ning tau, kayari na ning 40 aldo a pamagpigil ampong pamagsane tamu king Kuaresma. Let us all come back and to start all over again. Amen. Talakad tamu pu para king pamamendisyun karing abu. King katahimikan, kaluguran kung kapatad, manigapu tamung mipnung kapagkumbaban king Dios a Ibpa tamu, ban nang ipagkalub ing maglapo nang grasya ampong bendisyun kaniting abu a ipupuk tamu karing buntuk tamu bilang tanda na ning pamagbalik tamung lub kaya. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, matatagkil ka kapanamdaman karing mapagkumbaba, at patawaran mu la ring tune sisisi. Malugud mung tingiran ing panalangin mi, at itugtug mung mipnung kalam a lub ing bendisyun mu karing talasuyu mu a ngeni kuskusan mi kanwan kaniting abu. Bendisyunan mu la ban king pamanuntun da king ipawaga ning Kuaresma, apangaintuliran dang miras mangalinis a pusu karing aldo rang pamagmasusi king misteryu ning kaligtasan a yatad na kekami ning Anak mu, i Jesucristong Ginu mi. Talakad tamu pu. Kaluguran kung kapatad, masapsap tamung manalangin king Ginu, ban kanita itamu ngang bininyagan ating meto yatu. Mangaintulid tamung makapakiagum lalu kareting banal a misteryu. At nga tamung manalangin, Ginu ning pakalulu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu ning pakalulu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding sablang magsadyang pabinyag kaniting masusing kapigaganakan king kaligtasan, lalu lang tumibe kasalpantayanan ampon pamanalastas. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu ning pakalulu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding sablang bansang makapailalam karing aliwang bansa, makakit lang kapayapan ampong katimawan. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu ning pakalulu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding sablang maliligalig ampon matutuksu, mipagkaluban lang sikanan king Ginu. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu ning pakalulu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban itamung sabla, mabiasa tamung mangawat king pamangan, ban ing pamag-ayunu tamu makasaup king pamangailangan da ring pakakalulu. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu ning pakalulu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king banal a Papa Francisco, ban ing Dios ning sikanan, ipagkalub na sana keya ing malagwang kapaldanan ibat king kapanandaman a keyang daralanan. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu ning pakalulu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Pakalulu ka, O Ginu, king banal a kapulungan mung manigapu, at lingusan mu la ring pusu rang magbalik lub keka. Ban ding sablang biryanan mung mirakayanan karing banal mung misteryu, kapilan man e la magkulangan king kasaupan mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, ipanigapu mi keka, ikaming miyayampang kaniting sakrifisyu king mumuna nang aldo ning Kuaresma. Ing lalu kami sanang mirinan tetagan a lumaban king marok ming keyungyungan, king kapamilatan na ning pamanyisi mi at ding dapat ming mayap. Ibating mu ing sabla ming pamikasala, ba ming apagmasusyan mipnung kalausan a lub ing pamaylasa at pamanyubli nang mebie ning Anak mung bugtung, i Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man. O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi, pauli na ning pamipasakit mi king katawan, lulupigan mu ing marok ming kayuyungyungan. Tatas mu la ring kaisipan mi keka at tatayran mu kami king mayap at layung pagkaluban galal king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King kapamilatan na mu ring Kristo, ring kekaldan ding anghel ampon upaya na ning banua, pupurian ampon sasamban da ing kamalan na ning ligaya mu. Uli nita, bustan mung milauk la king karela ring siwala mi, ngeni king kapagkumbaban parangalan da ka at ngaming ngan ngening pupuri. O Dios ning upaya ampon sikanan, pupurian da ka king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristo, a daratang king lagyu mu. Ya ing amanung magdalang kaligtasan, ya ing gamat a duduang mu karing makasalanan, ya ing dalan a painturu king kapayapan mu. O Dios a Ibpa mi, mipalaut kami keka, dapot king kapamilatan ning Anak mu, binalik mu kaming pasibayu keka. Dinaun me king kamatayan, kanita mibalik kami lub keka, at akit mi ya ing dalan papunta king balang metung. Uli nita, pagmasusyan mi ya iting pamakisut a kamtan nang Kristo para kekami. Aduan mi ngeni keka, o Ibpa, ing pabanalan mu la reting kalam king ambun ning Espiritu mu, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mu, kabang tutuparan mi ing pekapanabilin nang daptan mi. Atatandanan mi pa kanitang benging bayu na dinaun ing bie na para kekami, kabang misulu-sulu la king apunan, kinua ne karing gamat na ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri. Pirasu ne ing tinape at dinuang ne karing disipulu na at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Kayari ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan king kayapan mu, binie ne ing kalis karing disipulus na at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, keta mipatawaran la ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. O Dios a Ibpa mi, penibala ne kekami ning Anak mu iting waga ning lugud na. Pagmasusyan mi ing pamigaganaka king kamatayan ampon pangasubli nang mebie, at daraun mi ya keka iting kalam a pigkalub mu kekami, ing sakripisyu na ning pamakipagkasundu. Uli nita aduan mi keka, o Ibpa, ing tanggapan mu kami sana kayabe ning Anak mu, at king kapamilatan na ning pamisulu-sulu mi kaniting bangketi ning kapasalamatan, katmuan mu kami king Espiritu na a manulu karing anggang sugat ning kapanamdaman, pati na karing pamisagsagan mi. Mananu na sanang iting Espiritu, papanatilian na ing pamakisanmetung mi kang Francisco ing Papa mi, kang Florentino ing Obispo mi, kang Pasiano ing Obispo Emerito mi, kambe da ring sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang tau. O Ibpa, bustan mung ing banal a kapulungan mu maging tanda ne ning pamisanmetung at maging dalan ne ning kapayapan mu. Inaus mu kaming mitipun-tipun keti talakad makapadurut king bangketi ning Anak mu. Tipunan mu la naman sana king ganap a pamisanmetung ding taung miyayaliwa lahi, salita at kabilian king bie. Tanggapan mu la king kayarian mu ring kapatad ming meyanguna bie, lalung-lalu na i Among Paul Sahagun, a ngeni matudtud na la king Ginu, at ding sablang memun na keti king yatu. Ika mu bukud ing makibalu king kasalpantayanan da, ban kagum ning Nuan a Virgen Maria, ing Indu na ning Dios, i San Jose ing esposo na, ding apostol, lalung-lalu na i Santiago ampon ding sablang banal, matula kaming misulu-sulu king ganap a kapayapan, king bangketi na ning bayung Jerusalem, kambe nang Jesucristong Ginu mi. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting tapat nang talasuyu ning Ginu, maus tamu ngeni king Ibpa tamung atyu banua, kapamilatan da ring panalangin a tiru nang Kristo kekatamu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan karing sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan me, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu, itamung mayayaus tanggap keya king banal a komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na katamu ngan sana angga king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, pasalamat kami keka para kaniting sakramentong tinggap mi. Pagkalaman na kami sanang kasopan, ban ing pamag-ayunu mi makaibie tula keka, at makapaldan mu naman kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Let us all come back and let us all start all over again. Kekayu ngan pung sablang tinagun at mekisan metung kaniting kapagmasusyan, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Ituku yu ring buntuk yu at manyawad pu king bendisyun na ning Ginu. O Ginu, itugtug me ing Espiritu mu kareting duruk ku arapan ning kamalan mu. At king kapamilatan ning pakalulu mu, pangaintuliran da sanang kamtan ding pengaku mu karing darapat kapaglarinan karing karelang kasalanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At bendisyunan na kayu ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Balik.